Ciao a tutti ragazzi, siamo Luke e Cic e... Cic Ciao a tutti ragazzi, siamo Luke e Cic e un nuovo episodio della... non ricordo che cazzo di mappa è Allora, dovrebbe essere giorno, giusto? Oh, sì, è giorno, è giorno, per fattura E Zip, quanta gente! Minchia Te l'è tanta Mi ha fatto lontano! Ragazzi Chiudi, chiudi, chiudi Chiudi, chiudi Ok, ragazzi, un piccolo aggiornamento Abbiamo chiuso il buco sulla sinistra Ci siamo dovuti mettere in creative, diciamo sinceramente E abbiamo tolto la cosa dei creeper, per cui quando esplodono non fanno più danni Vai, mazza pure quello scheletro Sì, guardami il culo però, eh Vai, vai, ti guardo il curetto Ok, ah, sai che stanotte, Chiip, quando siamo usciti a mettere il coso? Ho ucciso uno scheletro Mi ha droppato Eccolo qua Un arcobaleno qua, un arco con... vabbè Allora, allora, ragazzi, nell'episodio scorso abbiamo fatto le forbici E ora io e Chiip prenderemo tutte le foglie Ora, con le forbici, guardate quante foglie ci danno, ragazzi E hanno dato Ci danno anche le mele e gli alberelli, comunque sia Eh... sì, dovrebbero Dovrebbero Ora, guardate Con una semplice... Chiip, quello sono io Eh... Vedete che conviene con le forbici E parla chip parla C'è qua il creeper Raga io lo so che morirò ancora Eccolo Vai è morto Ok grazie mille Non è che me lo dice subito Ma te l'ho detto subito C'ho paura Ora vi va riempire tutto di terra Sì faccio altri Questi altri Capocchia fritta Io devo andare su allora Altri di questi cosa Altri barrel lì Ma che c'hai ogni volta Faccio eco Faccio i barrel Sì fai i barrel Adesso faccio eco Grazie Devo salire su io Poi c'ho fame Panino Ce l'ho fatta Madonna Che fatta Bravissimo Bravo Ragazzi il bello di questo pacchetto Di questa serie È che più si va avanti E più diventa difficile E più diventa frigo Per cui Dopo vedremo più avanti Vai vai C'è il chip Ok io avendo finito le forbici Ora guardate Uso il croc Un po' si può usare dai Tanto abbiamo un sacco di foglie Per il momento Io su morì pure di sete Lu aspetta Non va bene Ricordiamo per i nuovi connessi Che ci serve tanta terra Sia per Piantare alberi O fagioli Eccetera eccetera O comunque fare il nostro grano Il nostro orto Ma la terra Ce ne serve tanta Perché ci fa l'acqua Eh sì Per forza Quindi ci serve tantissima Poi da quello che ho capito L'acqua infinita Si può fare Ma diventa Acqua salata E l'acqua salata Non è potabile E bisogna Bisogna fare attenzione Ragazzi A bere tanta acqua Perché si può andare In ipotermia Nice Perfetto Il malpeggio Ragazzi Sto pacchetto Voglio di me lo capiamo Non c'è via di salvezza In questo pacchetto Dovevo morire per forza Lu Pezzo di merda che l'ha creato Un'altra cosa ragazzi Un altro piccolo cenno di curiosità L'angolo delle curiosità Il creatore del pacchetto No il creatore della mappa Diciamo Ha vinto addirittura un contest Per chi in poco tempo Riuscisse a creare il pacchetto E la mappa migliore Simile alla Grania Sky E l'autore di questa mappa Appunto ha vinto il contest Cip Bravissimo Mi dà una mano Imi Sto facendo un attimo la terra Un'altra cosa importantissima ragazzi Vi faremo nei prossimi episodi E' esplorare nei dintorni In giro Perché ci sono delle vaste costruzioni Fighe Dei vasti Cioè dei posti veramente fighi Dove si trovano un sacco di materiali Ma un sacco Solo che per il momento Non ci possiamo andare Perché sono abbastanza lontani E moriremmo O di fame O di sete O di notte Avete visto Ok Soprattutto di notte Ah nei commenti ho letto Che c'è la eterna La eter La eter Quella lì No Non c'è C'è la mob special Che non so che cazzo di mob è Mod è La special mobs E' finita Le foglie Le foglie Le foglie Due E qua tre Ti farei Uno due Eh cioè adesso è colpa Oh si è per colpa mia però Eh di chi è la colpa Scusami Ragazzi sentite rumori strani E chip con la tastiera Ma o se chip Ogni volta che vogliamo registrare C'è qualcosa di strano Che non li va Allora Chip Vai Raccogliamo il filo Oh il crocchio Il crocchio Ma sai che non abbiamo più vermi Che ce l'abbiamo Io non li ho trovati C'è un uo Ah si ho quattro Soprattutto ce ne avevo uno io Poi ho letto i commenti Ragazzi sapete che Non leggiamo sempre i commenti Anche se non rispondiamo Molte volte Però li leggiamo Avete letto Luke Che cosa fate a fare il letto Che tanto è in hardcore Ragazzi il letto serve appunto Per superare la notte No Pirletti Non ci avete pensato Ne Vai vai Lu Iniziamo da sopra Si inizia sempre da sopra Albero Dai Allora Intanto ragazzi Vi invito sempre a lasciare Un bel mi piace A A condividere il video Ragazzi mi raccomando Condividete Seguiteci su facebook Per eventuali live Eccetera eccetera Questo diciamo Sempre io ho perso gli albero Che hai brava chip Questo lo faccio crescere io Sì Vai vai Fallo crescere Questo lo faccio crescere Perché gli mettiamo il verme Così non perdiamo tempo Mazzolo E fare l'albero Però Ci vuole il verme Mi l'ho messo Andiamo Le messe Allora Bistecche marce le hai chip? Bistecche marce no Io direi qua in fondo chip Qua Ma tu mi sto prendendo di fame Oh Mica me l'ho raccorto Oh Io sto mangiando Allora qua in fondo Io direi Guarda qua Sì Cosa facciamo? Perché scavi al bambera? Ho finito Ho finito Non lo saprei Cosa facevi Perché noi facciamo l'orto Ah perfetto Dovrei fare altre torce Intanto Vorrò fare le torce chip Cerchiamo di non correre E mi serve Facciamo con calma Che tanto non ci segue nessuno Anche se facciamo 800 episodi Non ci segue nessuno Giusto ragazzi? Giusto Ogni volta le cose di corsa Ma va a cattare No no Non ci segue nessuno Tranquillo Chip dovremmo fare un po' di dust Dovremmo fare un po' di dust Perché sta arrivando la notte Quanto filo hai? Di filo ce n'ho 8 Fai una lana Sì Perfetto Fatta E porta Facciamo i letti Vieni Oh Sto morì Sto morì Sto morì Come sto morendo Chip non fare scherzi No vabbè ma sto morì Dammi la lana Chip dammi la lana Non me l'hai data Non me l'hai data Chip Vabbè sto davanti Vieni Te l'ho buttata proprio nei piedi Ok i letti Non c'è spazio Uno qua E uno qua Pompati spazio Ok Così possiamo superare la notte Vaffanculo Eh sì Basta superare la notte Vaffanciucciolo Possiamo superare la notte Ragazzi adesso Oh Santa margherita di Savona Guarda che faccio Che è successo Guarda che faccio Chip Che fai Che fai Che fai Chip guarda qua Vieni qua Chip vieni qua Chip vieni qua Chip Eh aspettate Sì Guarda nella cesta Chip Uh la cotugna Dai continuiamo Fale terra Guardiamo che missioni Possiamo fare Con calma Aspetta Che mi rinfresco Con la La borraccia qua Ok Oh Vado a mettere lì Chip sta arrivando la notte Chip sta arrivando la notte Chip sta arrivando la notte Sì sì Se non ci sgammano i mostri Possiamo Dormire Eh speriamo Andiamo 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 a dormire Andiamo a dormire Dentro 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 Lu Ma qua La bistecca è pronta Vai La bistecca è pronta Oh Possiamo Oh la E si può Dormire Oh Buongiorno Ora con questa bistecca Chip io so che si può Fare un cazzo Niente Allora Apriamo il nostro Bell'amico Libro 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 Eccolo chi? Chip libro Sì ce l'ho Allora Facciamo Sappi cos'è Mille di water Ah ok Questa poi la facciamo Poi abbiamo La water bottle L'avevamo già fatto? Eh sì L'abbiamo fatta No Avevamo fatto l'altra Avevamo fatto la dirty water Adrì Eh Pirletta Ora Se io facessi un'altra dirty water Che mi fa casino Sta moto di merda Ma te ne vai o no Amo scendolo inverno Allora Ricordiamo Mi sembra una terra La terra Tieni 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 Eccola qua Chip hai imparato Dai Fa noi tu Nella crafting table Una terra Un secchio d'acqua Eh non ce l'ho Al secchio Minchia A boccetta Eccola Ok dirti Che stai combinando Chip Che stai combinando La dirty E ora mettila nella fornace Imparerate un po' I chip ragazzi Come non ce l'hai più No ce l'hai tu Ce l'hai tu la dirty water Oh Al faccio Come non l'ho fatta No ragazzi Ma veramente Mamma mia Perfetto Perfetto No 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 L'ho messa a cuocere L'ho messa a cuocere Eccola Non ho parole ragazzi Non ho parole Ok L'ho messa a cuocere Tranquillo Fidati di me È chiusa la porta? Sì Ora Poi Ma no La cold water Ricordiamolo È quella Che si può bere Tranquillamente Ora Andiamo a Chip C'è un punto Ah no Dobbiamo fare per forza Questa adesso Dobbiamo fare L'hammer L'hammer Per cui Io direi di Andrò a raccogliere Visto che giorno C'è più di come Un bel po' Di dust Così intanto Spaliamo Un bel po' Di dust E poi andiamo A fare la cobblestone Adesso la raccogliamo E poi andiamo a fare la cobblestone A dopo Perfetto Devo fare le torce Devo fare le torce Mi ero dimenticato Nessuno lo può negare Lui stai sudando Sto sudando Eh si Sai che mi dimentico sempre Di controllare l'acqua Io dove ho messo le torce Te lo giuro Mi dimentico sempre Allora Allora Mettiamo un po' di torce qua Io vado intanto A fare il setaccio Setaccio Fai il mio setaccio Vai Setaccio Setaccio Anzi vengo anch'io Vengo anch'io Vengo anch'io Eh le torce allora Vabbè lì non c'è bisogno Dietro va messe Eh si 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 Anzi Prima F7 Prima che è F7 Oh Quello è F9 Pirla Questo è F7 Non è che ti ho interrotto La registrazione No Guarda un po' No no Sto registrando Il pirla Ok ok Ah vai Sto setacciando tutto Oh L'acqua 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 Fa morire Ok Dovrei Avere più o meno fatto Wow Perfetto Dovrei L'acqua Un pochino L'uomo Anzi magari facciamo una porta dopo Ah però siamo in hardcore Buttano giù le porte Eh si A dopo Ragazzi Siamo un po' Cipo io sono pieno Non mi ha scaricare Siamo un po' nella cacca Stiamo per morire di fame Ora ve lo racconto E vi spiego con calma Stiamo per morire di fame Come vedete Io ho solamente una mela Poi abbiamo finito Ok Avete capito fino qua giusto? Si Non c'ho niente Qual è il problema principale ragazzi E che guardate il libro Non possiamo fare altre quest Neanche del cibo Prima che non completiamo la prima Oh io metto a cuocere i vermini Ora mi è venuta in idea Cip Si Quale? Se io raccolgo la terra Cazzo non posso più correre Eh no Se tacciamo la terra Ci uscirà qualche seme Per mangiare Uh Ma no Ce l'abbiamo il seme qua dentro L'ho trovato io dei mob Era il seme dell'enderman Ah è vero Vai Ho stato di terra Speriamo in bene Vai vai Speriamo in bene Vai vai Speriamo Speriamo in bene Speriamo in bene Trovato? Speriamo in bene Trovato? Hai un seme in mano Hai un seme in mano Hai un seme in mano Sì Hai un seme in mano Hai un seme in mano Dai Ehm It's the problem Quale? Come cazzo mettiamo l'acqua Io ho un seme Rai seed Vieni qua Vieni qua Cip Vieni con me Arrivo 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 Guarda che intelligenza Mica vieno grigio Qua abbiamo l'acqua Cip Eh la facciamo qua Facciamo qua Metti la terra Metti la terra Mettiamo fuori la terra Eh c'erano 5 C'erano 5 di terra Toto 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 Metti la metti La metti Dove metterla io eh Eh l'ho messa No non togliere la clay Non è tolta Non è tranquillo Cip vai a mettere a posto quella clay Che ci serve più di aluoro quella clay Sì ok La metto a posto La metto dentro No Scusa Allora mi serve una zappa Devo mangiare Vai va fa la zappa Va fa la zappa Devo mangiare Eh lui Ma quanta cosciante Dove cavolo ho messo la mela Ok l'ho messa dentro La mela non dà niente Allora Eh ci serve la tinker Lu Cip stai zitto Che posso fare la zappa Però le zappe sono monouso Guarda qua In basso c'è scritto uno su uno Vieni qua Vedo tutto grigio chiaro Mi sto morendo Anch'io lo Guarda guarda Ogni zappata è una zappa Piantaci Pianta Sbam Buon meal Ho il buon meal Pure io Cos'è quella roba che ci ha dato Non lo so Non lo so chi cosa è Ma si può mangiare Boh Aspetta non farne tanta Non farne tanta Ok Che è sta roba Ma che è Oh se può mangiare lui Tre stone E un bastoncino Facciamo quello Cip Si può mangiare così Quanto ti dà E non lo so Cip Non me dà il cazzo Da mezzo cuore Aspetta Cuciniamolo Minchia sto morì Si può cucinare Ma dove sto morendo No non è vero Non si può cucinare lui Cip sto morì Vedo tutto grigio Cip Ora io vedo tutto grigio Ma aspetta magari l'acqua Si ho finito la broccia d'acqua Abbiamo l'acqua cold Beviamola eh Oh Lu Lu Oh Oh me sta venendo la nausea Abbiamo 40 gradi addosso Cip Dobbiamo bere l'acqua Eh l'ho bevuta Quella cold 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 Io ho finito l'acqua Falla con la terra Cip Te l'ho insegnato Ma che ti insegno a fare le cose io Non sto giusto Vado a falla con la terra Ma la terra non la prendo Lu Ho messo a fare qui Ma ce la fai Cip Non ci vedo un cazzo Non ci vedo un cazzo Vai vai Andiamo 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 Ok Allora Butto le bottigliette qua dentro Ma che cazzo fa Cip Ok Le metto a cuocere Le metto a cuocere Perché ha messo a cuocere i vermi Ma a meno dillo Mangialo sto verme To Da mezzo cuore il verme Mettilo E l'è a terra Dov'è? È là sul letto Ma ragazzi Non registrate mai con Cip Non consiglio No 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 Potete vedere la mia visuale Come sono messo Vi fa rincoglionire Cip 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 è tutto grigio Appunto sono rincoglionito C'è pure la nausea Lu Lu Sono mezzo rincoglionito Oh Acqua L'hai messa tu la bottiglietta? Sì Allora Ok Non bere quella Cip Non bevo quella Devi metterla nel coso Che c'hai in armatura Mamma ragazzi Ma con chi sto giocando? Con topo gigio Ok Ok L'ho messa L'ho messa L'ho messa Mamma mia Mamma mia Ragazzi Che gente Mi sta facendo morire a me Per salvare a lui No no Ok perfetto Perfetto Dov'è? Che io ce l'ho l'acqua per me Oh Turbo mill Trovato Mi hai trovato Non è che è mio no Sono morto Come sono morto? Sono morto Mi stai dicendo? Sono morto Cip che stai combinando? Eh non Non cammina più Ecco Sono morto Come è morto? Cip mi serve cibo Ma devi mangiare? Toh Mangia Ma sei pirda Ma dillo No Raga non parla Cioè non parla l'italiano Ah si adesso funziona Cioè non parla l'italiano Cip Parla una lingua straniera strana Prima non funzionava Lu Non so perché Ma sei tu che non funzioni Io mi sono ripreso Io mi sono ripreso Oh Aspetta qua C'eri vermi Allora Oh Questi qua Sbenghete Ora mettiamola a cuocere tre Via un attimo i vermi Mettiamo a cuocere tre di queste Due notte Due notte E chiudi Andiamo a dormire Mamma ragazzi Vi sta facendo venire L'angoscia mentalica Lu Non posso dormire Ci sono i mostri Ok ok Perfetto Ma come Ma che cazzo di gioco Stai giocando Oh Due notte Due notte Due notte Due notte Due notte Due notte Ecco Pure il treno L'ho fermato Durante casa mia No Ok perfetto Perfetto Ci siamo ci siamo Lu Tranquillo Tranquillo Quanto stiamo registrando Non lo sanno C'è no Cip Guarda che ho fatto Guarda Ho perso la craft in devil La craft in devil È dall'altra parte È dall'altra parte Lu Stai facendo l'incolorire Cip Guarda Ha fatto i stick Guarda qua Guarda qua Andiamo a raccogliere Le pannocchie Vieni Oh le pannocchie Ok creeper Oh c'è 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 cip Via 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 Chiudi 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 È morto cip Buongiorno Ciao Sei rinato C'è la tomba cip C'è la tomba Oh c'è la tomba Eh si va Eh ma senza un piccone Come fai Fatti un piccone di legno Fatti un piccone di legno Faccio un piccone Che figata Minchia ma soprattutto Come sei morto Ma hai visto come sei rinato No Cioè se hai aperto la porta Sei uscito Che figata Lu mi serve legna Ora guarda Ti stai ricostruendo Ti stai ricostruendo cip Oh Te lo faccio il piccone Però è monouso Vai vai Un solo uso Vai Ok No Prova Se ce la fai Vediamo Vediamo un po' Nice Perfetto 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 Hai ancora il piccone Oh cazzo è vero Nice Meglio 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 Ragazzi io direi che per oggi è tutto Dal prossimo episodio Magari faremo qualche cosa da mangiare Un bacione Un abbraccio Un pollice in su Un ricordato di corrispettare Un abbraccio Un abbraccio Un abbraccio Un abbraccio Un abbraccio Tutti e due Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti No cazzo No cazzo